O last 70 year ni slai o 5 year wngkha highest Tripura ni dark history thokaimani. Aswk kai thokai, aswk kai thokai, aswk kai thokai kha. Mono mane nwng mane khoroksa borok uansugwi maya, believe khai maya, mane abono idea se khai maya, aswk kai thokai kha. Omo omtwi wngwi tongo. Chini jara hano hamjaknai rokni bwkhao tei maino click khai kha, omo chaya wngwi tongo. Tini je Tripura hao totally chaya wngwi tongo, obo chwngno phunugwi tongo dak dak. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, Tripura hasteni jotono hai tatal, jotono hai thokai, jotono hai phaltu borok hinwi nono tabuk baksa baksa saui tongo. Hwnkhe o jaga swngmung khe mose, obo tamni bagwi tini public bo omo hai hinjakna nangkha? Belai kheno hambai, tini nwng oro interview ni bagwi phaimani bagwi, tei bisi kwtalni joto Tiprasano kha kwchangma tei hambai yapharo, tei nini family nobo ani bisingtwi, ani family ni bisingtwi hambai yapharo. Nini abo belai kheno kubui kok, tei je tinini je poribesh, je Tripura ni scenario, geographical scenario, tei tabuk je wngwi tongmani, wng tong jorani, o chwng nai naikha hwnkhe jara samung khainai, dophano hamjaknai, kubui kok sanai, borokni bagwi belai kheno busu busu kwbang, tei bongni bagwi belai kheno kebengnaibo kwbang. Hwnkhe last 2 years o je media o nugwi samung khaimani bisingtwi ano bororok hamjaknai 70%, 10% bororok ano chaya uansugo. Kintu ang 10% borokni bagwi samung khaiya, ang 70% borokni bagwi tei overall borokni bagwi se ang samung khainani bagwi ang baidho, ang ongkhoro. Hwnkhe tini naidi, ang samung khaina hinwi ongkhorkha. Hwnkhe joto Tiprasarok belai kheno khaduduk khai ani logi, takbo ani logi no tongo, kwrwi ya. Hai kisu songkhok borok jeta samung khaimani bisingtwi ani samungo systematic tei strategy kisa shortage ni bagwi kisa deramung phaikha, je ang kha khaikha, field o ani borok jotono borok kaham, sutrang borok hinwi no ang ongkhorwi samung khaina thangtani. Je oro kwbangma dophano kebengnai borok, dophani kahamno kebengnai bororok bwskango ani samungo kebeng phaiya hinwi ani bwkhaktwi uansukmung je defense rinani uansukmung kwrwini bagwi ang omo hai khe ani samung kwrwng kwrwngono borok hamyarok bai kebengjakha, nini media phaimani bisingtwi, media mafia, media gang rok ni bisingtwi eba borok rok ni bisingtwi sikri. Media to media no, media gang mane nwng tamo sana nai abo, tamo media gang? Media to media no, media ni samung khainai, kaham hwnkhe kaham phunuknai, hamya hwnkhe hamya phunuknai, hwnkhe nwng bono bahai khe media gang hinai ba? Abo ang nono sawano, media to kwbangma media tongo. Aboni bisingtwi criminal media tongo. Kisu songkhok criminal media tongo, je abo backed by some criminal person. Criminal bororokni bisingtwi borokni WhatsApp mafia gang bo tongo. Je criminal borokni backed by khlaijak. Hingkhe omorok sob somoino bongni personal interest o tei personal benefit ni bagwi borok society o thokogwi society no kaiserebwi tonnani bagwi society sisathung, society develop wngthung obo naiya. Hingkhe a jaga kunu borok single person, single individual jodi no field o ongkhorwi nini dophani bagwi, nini society ni bagwi jodi no samung khaina hinwi ongkhorkha hingkhe o bongni je backed je gang borok aro thangwi nono bejal khainai, nono nini ukologo kok hamya sanai, nono hamya sanai, obo hai kaisa chini bisingo backed gang tongo. Hwnkhe joto, joto ya, aro some, aro chwng selected, aro chwng verified jeta criminal rok tongo, criminal gang tongo, WhatsApp group o bo tongo, WhatsApp group o tongo bong bising, Facebook group tongo, YouTube group tongo, hingkhe abo verified khaikha hingkhe abo jotono fake account, maximum fake account. Hingkhe abo baino nono jara kaham samung khainai, hinkhe borok to jotono 100% perfect ya. Ang bo borok munuisu. Hinkhe ani bisingo bo kaisa deramung phaikha je timely ang ani samungno deliver khaimaliya. Jemon ang auto ni khetre ang sakha 1000 auto 31st December ni bisingno ang deliver khaibainai hinwi. Hinkhe aboni bising chwng motamuti January, February, ang October 2024 ni simi rio. Hinkhe October ni simi ri thangwi January, February o chwng 416 ta auto deliver khaikha. Hinkhe aborok bising borok rang EMI chalok tongo, ani down payment rok ang sakha bono twrwk twrwk sudi. Hinkhe free hinwi borok uansukmani belai khe misunderstanding. Ang Haping TV ni puila wngkha o saman tongo je free means tamo, nwng jephuru auto tlango aphuru nwng khoksa riyai tlang mannai. Kintu nini bagwi ang down payment rwnai ang. Kintu o down payment no nwng ma sunai hinwi puila phuru no mane sajak. Hinkhe o je content jokhon nwng YouTube saka swio je free, free, free hinwi, borok rok buji thangkha auto totally free. Amo haiya, nwng jehetu kwrwi borok, hugo samung tangchanai borok, 50-70 hajar rang nwng pocket o jomogwi auto EMI ni khai phano naharnani nini thani khomota kwrwi. Hinkhe ah jaga ang chubana thango. Hinkhe ang chubamani bisingtwi nwng auto riwi nwng nini family chalok thangdi, nwng EMI ri thani, tei ani je down payment bo sukha hinkhe ang in future o tei bo borokno, tei kwtal kwtal borokno chubanai. Hinkhe ani project o to sudu auto simi ya. Market development, poor villagers and unemployment youths rokno upliftment khainani, youths rokno job generation, employment generation khainani, kwtal kwtal jaga business khlainani, nini ground grassroot theke top level porjonto chini borokno upgrade khainani, internationally kwbangma jaga upgrade khainani, hinkhe amo khlaina thangtani ang je puila project namani auto hinwi namani. Hinkhe aboni slai swkang phano last 20 year to ang samung khai phaio, media nukya karwino onek samungni bwthai abo ang saya, abo public jora phaikha hinkhe borokno sanai. Hinkhe phiyaba tabuk nini against o je mangpili rok viral wng tongo je nwngno jotono khlai Tiprasa, mane Tripura ni rang thoki chathani expert, thoki chanai jotono khlai borok chaya hinwi tei proof rogo tongwi tongo je nwng buini thani fraud khaikha rang rok hinwi. Amo khe bahai khe kakasa hwnkhe nwng aswkno samung kaham se khai tongo hwnkhe ba. Na, abo kaisa misunderstanding, chwng joto baino kok sakha, abo jotono misunderstanding, kuro keboni thani thokai mokai ani bongso o amtwi kunu borok bo kwrwi, ani ma babu songbo amtwi bo phwrwngya, je chini bongso o chwngno belai systematic khai ani ma babu song kosto khai pusi twi phaio. Kuno dino phan chalak thokai kok saya. Thik ase. Buino chakri rok rinai hinwi rang thoki chakha rok hinwi je viral wngmani video rok, amo rok khe nwng tamo sanai se hwnkhe? Abo to proman tong tongo. Abo to proman thik ase, abo misunderstanding, abo kuno thokai chokai chama kwrwi, chwng abo gari bhara nalai thani misunderstanding wnglaikha, hinkhe abo borok backed by political party. Gari bhara da lakh lakh ni rang ni amount wngkha na? Gari bhara lakh lakh ni aro kun proshno phaiya, abo lakh lakh to nanan kok ya, aro borok lakh lakh hinwi sakha, abo kwbangma political party rok thangwi huskani rikha, hinkhe borok political party rok bai kisa traps khaijakha, hinkhe ang saimankha last o chwng aro thangwi kok rok salaikha, hinkhe amo hai khe borok sakha chwng mwtwi mwtwi ni bagwi se mwtwi mwtwi khaio, borok media rogo phaiwi map rok sannani hinwi sakha, hinkhe ang sakha naidi ang to sadharon borok, ang kunu party ni borok bo ya, kunu political neta ni borok bo ya, ang simple borok, simply norok thik ase, ang hai borok, nok hai ang borok, tamo khe ani bwkha ang borokno chubanani. Hinkhe ah jaga misunderstanding wngwi norok mwtwi mwtwi khaikha, thik ase, kok kwrwi. Kunu map sanani media phainani abono kunu dorkar kwrwi. Jang mankha nilar khai tongsidi. In future rogo borokno sininani bagwi ta korodi. Ang borok bai kaham bai kok salaikha. Amo hai kunu allegation borokni thani boni bwkhao phaiya, bo bo sadharon borok, parani sadharon borok tongmani. Hinkhe borokno pam rikha, kebo political gang rok thangwi bongno saka, mo mwtwi mwtwi khlaidi, mwtwi mwtwi khlaidi, amo hai kok ta. Masa musu se misunderstanding wngwi mano, phiyaba kwbangma borok le bahai khe misunderstanding kha ba je nono rang, nwng otwi phunani thani bo rang thoki kha, otwi phunani thani bo rang thoki kha hinwi amo hai le bahai khe amo mane wngna kwlai khe ba bahai khe goti kha amo khai. Nwng aswk se kubui kha samung khai tongo khe ba. Acha, abo clear khai rw se mano. Chwng naidi auto ni bagwi chwng official maintenance ni bagwi chini borok rok wngkha belai kheno doijo kom. Hwnkhe chwng official ni bagwi chwng puila ono sai rwkha je chwng thang him khainani, kagoj thik khainani bagwi 1000 je borok ni thani nanani registration purpose o. Abo 1000 chwng non refundable hinwi sajak. Nwng jemon TPSC o jodi no chakri apply khaikha hwnkhe 100 taka phano ma rio, ba kunu kunu post ni bagwi 500 ma rio. Ba thanai ADC romdi borok auto rimani bwswk 600 700 deliver khaikha na ta bwswk jora, hwnkhe borok bo to nini oro rang nao. Borok hai to 67,000 hai borok advance rang nao. Hwnkhe ang to rang naya kebo noro. Ang just 1000 borok thani subscription nao. Hwnkhe amo hai khe auto chwng deliver khaio. Hwnkhe chini kaisa no strategy chaliya je, je borok chwngno apply khaikha, a borokno no chwng accept khaikha. Hwnkhe kintu borokno je social media phai sajak non refundable. Hwnkhe borok uansukha je 1000 rwnai borok jotono oko mannai, auto mannai. Hwnkhe amo hai ta, hwnkhe Phiya ba nwng jotono ri maliya, amtwi mle. Jotono thik ase, apa thangkha. Hwnkhe tabuk swk jora bwswk borok rok nono 1000 khai rang rikha, nwng aborok khe tangwi public thani disclose khaiya? Public rokno ang totally agino disclose khaijak, 187. 187 borok wngkha rikha, rang rikha 1000 khe. Hwnkhe mane 1,87,000. Hwnkhe a jaga a 187 jona borokni bisingo chwng motamuti 150 jona borokno deliver khaikha a register ni bisingo. Hwnkhe chwng maximum auto rimani kintu unregistered borokno rikha, tangwi jaga jaga o spot o thangwi chwng borokno verified khlai chwng bakhamo je yes, bo kaisa upojukto borok, kwrwi manani upojukto borok. Teibo mana upojukto borok nongkho chwng, jemon twi moduni, bo rung rok chalogo, hwnkhe yakung yak rok hamya, chwng bono bo kok rijak, bono khe totally absolutely free auto rwnani bai kok rijak chwng. Tak phano afsus chini kisa fund ni problem, fund management ni problem bai chwng bongno rimaya, bongno rimaya kho. Hwnkhe 416 ta chwng auto deliver khaikha. Aboni bisingo Aswk manang 150 ta se hinwi sable. Na, na, 150 ta hwnkhe to register ni bisingo. Chwng to spot o thangwi bakha kwbangma jaga. Abo to nini nong media o wngkha phailiya. Chini logi to sob somoi media tongya. Chwng to daily no program khai tongo. Media to maso waisa. Hwnkhe chwng je kwbangma interior jaga nokni media phaiya. Chwng nije bo tisano kunu interest kwrwi. Karon khoroksa borokno chwng hamjagwi rio. Aro ani hamjakma se kotor. Ano buino phunuknani tor. Nini sago je thoki chakrak 420 ni je tag nangmani, nwng abo tei hui da mansi no, bahai khe kholopsa hinwi nwng tabuk? Na, abo huna huya, abo jonogon borok jora phaikhai borok borok sininai, karon chini borok wngkha ondho biswas, ondho bhokto, jebabe somajo influence khaijago hamya bororok bai, abono no nini bwskango tak khoroksa borok kabwi rikha hwnkhe, bono no nwng hamjaknai, bo je samani confidently phai sakha hwnkhe abono gojaknai, hwnkhe chini borok rok tabuk ondho bhokto. Mane tam khlaijak tong, hwnkhe so-called eko intellectual hinwi sak sakno gosiwi borok bo society o hamya influence khlai tongo. Chini borokno lama koronani bwkhagwi thangwi tongo. Abo hai rok hwnkhe soi dophano hamjaknai, soi dophani bagwi kosto khlaiwi yakung yak chapnai borok tabukbo achukjak. Tabukbo achukjak, uansugwi tongo, dopha bo jaga thangwi tong, borok jotono salsa phai obono guard rinai. Mane, yachaknai. Obono hoite nwng recover wngkhe nwng sak sak khe kha kai tongo ta takbo. Mane, o je tag nangmani hoite. Recover to tamo, ang chalak, ang soitan, ang kubui hin sama bai wngya. Ang sak sakno kaham hin sama bai wngya. Jonogon tongo, jonogon no right time o right sanai. Kwbangma kaham kaham borok tini sikok makhok hinwi bui togwi kunao swkprajagwi tongo. Tini hamya soitan rokni jora. Kintu Kaitor ni thani kebo khogwi maya, bo jotono nukhlai tongo, sabo kaham hamya. Aboni bagwi kebono kebo porichoi rina nangya, ang je kaham hinwi kebono sai porichoi rina nangya, somoi jora phaikhe sanai. Thik ase, bujikha. Jisu Khristo se hamya soitan hinwi sajagwi tongo, ang sadharon borok tamba. Ang sadharon borok sa, Jisu Khristo no se choital tatal hwnwi, mwtai Sri Krishna no porjonto tatal choital hwnwi sina bwle ang tamba. Hwnkhe aboni bagwino somoi, right time, right jorao no abo jotono nukjaknai sa. Tabuk overall je chini Tripura haste ni political je scenario choli tongmani present situation o. Abono nukhe nwng bobai kha kai tong? It is a dark lesson. Je in Tripura ni political history o the last 8 years, it is a dark lesson for Tiprasa. Tiprasa ni bagwi tamo dark lesson ang nono sawana, kaisa samung chengwi mwthak rwjak kha hwnkhe abo aro teisa chengwi teisa aron simi kawi tisanani abo bahut time nango. Aboni salai ulo phainai, aboni salai ulo phainai bo continue phai tongkha hwnkhe bo nono lai thanai project amo hai ta. Hwnkhe chini political history bo abo haino chini borok rok emon race o phai tongmani, jemon kaisa building, jemon Jeddah Tower, world ni tallest tower, 1 kilometer, Jeddah city o wng tongmani, a project kwbangma problem ni bagwi stop wng thaka, stop wng thaka. Tabuk abo 100 floor wngkha tini swk jora, hwnkhe abo prai 200 floor ni bising wngnai. Hwnkhe amo tabuk bini slai Japan o kwtal project phai tongo, tak bono overtake khlai tongkha. Amo hai ta hwnkhe aboni bagwino chini Tiprasa ni kaisa compact, kaisa chini bisingo kaisa kwtal naithok uansukmung twiwi chwng jotono phailaimani je tabuk khe chini Tiprasa ni existence, protect, land protection, culture, identity no twiwi chini borok race khlai tongmani. Aro tamo IPFT rok phaikha, kwbangma regional party rok phaikha, Tirpaland rok sanwi. Hwnkhe emon race phaimani jorao tini je joto demand no yakarwi, joto demand no yakarwi tini MP seat, Chief Minister seat, tabuk khai to chwng je nugwi tongmani, mane chini chwng je Kaitorno mane bisas khainai, faithful tongnai borok, omo hai word ba omo hai kokrokno khwnakha hwnkhe chini thani abo somsuk ba sama bo kaisa somsuk. Je tini chini netarok bising nukjago, aswk khe hamya chini, mane abono leader hinya, it is satanic, Satan ni power bongthani hapkha. Leaders means tamo nini dophano chabwi tului dui lead khainai bono se leader hino. Chwng hwnkhe chini Tiprasa rok je ondho bhokto, oti bhokto churer lokhon, ondho bhokto, motwi kheno kwmai tongbaikha. Hwnkhe chwng tini nugo chini netarok bisingo rang chalaimani video viral, bwrwi bai tongmani video viral, chuwak nwngwi walaimani. O public rokni eko jaga, buini huk jaga rok neta rok thangwi dokhol khailaimani. MLA seat seklaimani, MDC seat seklaimani. Omo o situation o Tiprasa rok joto bwkha baijak, jara intellectual level, jara sinai, kamini borok jara kosto mannai rok, borok jara kosto mannai borok oboisoi sio tamo wngwi tong. Kisu kisu borok rok nijeni personal benefit ni bagwi logi tongmani bagwi bara anti incumbency jeta nobar tabukbo hamya digino thangwi tongkho. Hwnkhe chwng oborokno jodi no mwthakya, mwthakya hwnkhe chwng Tiprasa rok aswk kuthuk khai, aswk kuthuk dongoro kwlaiyano aro tei bwchai mangala. Hwnkhe obo tak phano Ishwar Kaitor chwngno tabuk chini chwngno time ri tongo, chini thani wisdom ri tongo je omo omtwi wngwi tongo. Chini jara hano hamjaknairokni bwkhao tei mind o click khaikha, omo chaya wngwi tongo. Tini je Tripura hao totally chaya wngwi tongo, obo chwngno phunugwi tongo dak dak. Omono jodi kasuya hwnkhe Tiprasa rok aswk kuthugo kwlaiyano, aswk kuthugo kwlaiyano, kebo banchirwi maya. Karon wisdom come from God. Wisdom means tamo? Nini bokhorogo uansukmani kaham, abo Ishwar rohormani. Tangwi Ishwar nono kunu karonni bagwi se oro rohoro, achai rio. Without nini kunu vision, mission, nini borok khoroksa o swngcharo achaikha mane bini vision, mission tongo Ishwarni. Ishwarni kaisa samung khainani bagwi se nono rohoro. Oro phaiwi nwng nono uansukma rohorkha, talent rohorwi nwng kunu kisu nini generation ni bagwi, nini hani bagwi, nini jatini bagwi, nono tangwi jati swnamkha, nono tangwi rohorkha, nwng abo sina nangnai. Nwng bo jati o, bo community o phaikha abo sina nangnai. First, nwng nini sinimung, nini achaima hoite nwng build up ma khlainai. Hwnkhe abo jodi no nwng, abo jodi no nini thani wisdom phai, talent phai phano nwng bwchaui samung khainai kirio, butok khaijaknani mwtwi kiriui nwng jodi nokungno achugwi tongkha hwnkhe, nini thani ni wisdom, the talent, Ishwar rwsai tlangnai twrwk twrwk. Once joto borokno o swngcharno mwrwkna phaiya, jotono thwinai. Kintu chayano nwng protest ma khainai. Chayano protest ma khainai. Tini ang Khowai Chumuni ni kok sasimano, just example, ang aro DM Bishal Kumar ni samung. Ang bono saka community toilet kaisa rwdi, oro chwng swtinai khinani nango. Karon oro 20 bosor dhore ayang tei Khowai lai tongo, Agartala communication, ayang tei mang sara duniya ni communication, soi satta district ni. Hinkhe ayang tei borok transaction wngwi tongo hajar hajar dino. Hinkhe aro swtinai khinani jaga kwrwi. Hinkhe Doctor Bishal Kumar no saka, BDO no saka, Hejamara BDO no 1 bosor, 1.5 bosor lai thaka borok kaisa community toilet rimaya. Bini failure hinkhe ang DM no saka, DM no saka bo 3 din ni bisingno BDO no saka, 3 din ni bisingno aro toilet construction ma khainai, that is 8 November ni bisingno start ma khainai, 20 tarik ni bising ma painai, hinkhe bini failure bo khaimaliya. Hinkhe ang nijino ani rang baino hakor chokha kaisa jaga, hinkhe tei kaisa aro mafia, aro neta rokni bumung nawi oro ta khaidi, oro ta khaidi, kintu abo Simna Bidhan Sabha ya, Mohanpur Bidhan Sabha. Chini Tiprasa rok ta osringkhol cherai rok phai aro mana khai phaio. Hinkhe ang saka moto kaham ni bagwi se oro kebo khaimaya hinkhe ang bo khairiwan hinwi saka, ta khaidi hinwi sao. Hinkhe tei kaisa jaga chokha, hinkhe ah jaga bo mana khaikha, o jaga ta khaidi. Tei kaisa jaga chokha, ah jaga mana khai, hinkhe ta khai pending, aro chwng ta phano community toilet khaimaya kho. Ang belai kheno bwkha dukho nango je ah jaga chwng chini ani project tongmani, unemployment, baithangni sal initiative program. Aro tamo chwng khaina naimani Poddobil ni simi Tarapur jora chini borokno arono nok, arono huk, arono business, arono nok, arono huk, arono business, abo hai khe ekdom choya khai chwng aro business khaina chini borokno. Tripura ni economy zone khlaina naimani. Hinkhe abo unsuccessful ya, khlai tongo, kosto khe khlai tongo, kintu khlaimani bisi aro bada bigno bisi. Bulai toklai, bulai toklai, bulai toklai, bada bigno. Mane kurisakhan police o thangnani, bulainani, toklainani amtwi mangno. Belai kheno tekto manwi tongo ah jaga samung khlaiwi, hinkhe chwng Tripura hani Tiprasa rokno tei Simnani Tiprasa rokno ma sao, norok sichadi, chini right time bwchadi, chwng sudu party party himwi himlai tongya, chwng development nango, chwng thangna nangnai, chini generation no mwthang kwlangna nangnai, party party aro sudu kok simi se, aro kunu development kwrwi, na aro kunu Tiprasa no thangnani kaisa lama kwrwi, na aro Tiprasa ni long demand, core demand bo kwrwi, chwng chini core demand chwng aro manliya, tabuk kunu party phano core demand ni kok saya, chini identity, land protection, chini long demand tongmani, chini je twrwk twrwk jaga tlangjagwi tongo, general swnamjagwi tlang thangwi tongo. Chwng bwskango chini jaga teibo ADC komi thanai. Hinkhe ADC tamo Tiprasa area ta, ADC to hin saya, Tiprasa area komi thanai. General jaga bo Tiprasa tongo, ADC area bo Tiprasa tongo. Tiprasa ni jaga sekjagwi sekjagwi tongo, khas Kolampur rok. Aro ang kaisa case khaikha DM ni aro, hinkhe abo tabuk kiphilwi maya kho. Kwbangma jaga. Case ni copy to pocket o twi guri tongya. Case ni copy ani file o tong ta. Nwng a case copy khaima rok, abo to nwng press meet ni bisingtwi nwng phunukna dorkar bwle. Nwng jodi khai tongo khe. Na haino abo da kok simi sai tong. Abo to phunukna dorkar ya, chwng kok ya, chwng khe samung. Chwng kok no, chwng abo joto media phunuknani kok ya. Media chwng tam phai, social influence ni bagwi kisu kaham kaham, jeta social responsibility no twi simi se chwng social media phaio. Nini nukhung khalai tongkha, nini structure samung khalai tongkha, aborokno nwng phunukjaknai kok ya. Jemon tak building tang tongkha hwnkhe, nwng kaisa just highlight khaio, yes, oro mwswk 25 tala building kai tongo. Structure, amenities bo twngnai. Nwng aro tam rod use khainai, bathroom o tam use khainai, abo phunukjaknai kok ya. Hwnkhe abono social media o chwng phaimani hwnkhe society o chini Kahamni bagwi tamo chwng influence khaina nang. Chwng a jinis ta rok simi se chwng society o influence khaio. Hinkhe jara nini Facebook, WhatsApp, social media rogo kaisa copy swijak twi phunugwi rikha, abo to nijini political mileage, political benefit ni bagwi. Abo bai nini society tamo change wngnai ba? Nwng khlaino tongo hwnkhe to already change wngwi tongnai. Nini kagoj lapsa phunukma bai to change wngya. Kagoj lapsa phunukma bai society change wngno, kaham se wngna nangnai. Tamo kok kwchar swnai nwng kwcharwi o pandano pairwi sini? Bwskango to election tongo, abo to nini kok bai bo choli glak, ani kok bai bo choli glak, election to wngnai no. Hinkhe aro borokni vote rinani bongni hamjakma tongnai, kebo BJP, kebo CPM, kebo Tipra Motha, kebo IPFT, jotono hamjaknai. Phiyaba ani kok koinani muchungma khai jesa party phano khlai di, good. Karon kuno party Tiprasano banchirina hinwi kunu party phaiya kho. Thik ase, Tiprasano banchirina mung tubui thokainai, thokaile thokai tongkha. Last 70 year thokai chalai tongkha. Phiyaba o last 70 year ni slai o 5 year wngkha highest Tripurani dark history thokaimani. Aswk khai thokai, aswk khai thokai, aswk khai thokai kha. Mono mane nwng mane khoroksa borok uansugwi maya, believe khai maya. Mane ko abono idea se khai maya, aswk khai thokai kha. Tabuk chwng uansuk di, deeply uansuk di. Nwng tabuk romdi, ang kaisa khub sequel kok sana muchungo, paithakni kogono. Chwng Tiprasarok belai deprive wngkha. National party, mane national party hinkhai chwng bai sob somoino sotru hai. Phiyaba chwng nugo, neta rok hwnkhe arono mililai percentage baglai chalai tongo. Hinkhe Tiprasa tola hinkhe sotru khai ton tono. O deprive borok rok, machaya manwngya rok khai sob somoino borok regional party khaio, sob albainai rok regional party khaio, borok tam siba. Chini mentality emon babe brainwash khai twi phaijago je national party khe chini bagwi hamya hinwi. Kintu tak national party khaidi hima kok nini mote kha? Khaidi hinani kok ya. Nwng neutral o thangwi uansukna nangnai. Bo party tam bagwi samung khai tong. Ang kuno party no support khaiya. Tamo khai naidi tam party bo bono nwng vote rikhai nini bagwi hamnai hamya abo nok nijino ma uansuknai. Tobe norok idea khlaidi bo party Tiprasani mungwi thokai chai chwngno nosto khai tong. Tabuk kaisa kok ang sasiwano clear kok. Tripura ha-o nini wanjwi bosong rok kunu dino phano borok Tripura sadin khainani bagwi phaiya. Borok alada desh ni borok phaio, oro phai luti puti chai kwbangma jaga, kwbangma state o, kwbangma desh o borok jaga pai, somoi mote borok kang khai thang pai bainai. Kintu o ha to nini bwle, hwnkhe tini jorao chwng jodi chwng history rok poriya chini neta rok, Indian history bo saimaya. Porio, joto borok poriya phano porio baksa. Porinai belai kom, borok itihas to saimaya, law to legal, Indian constitution to saimaya no, ahaino neta kotor kotor rok o wngkha coat rok chumui ang. Mo hai kok rok samani no nini joto minus point wngo, nwng abo romda man. Je nwng simi no joto no porinai omo hai. Ang porinai kok saya, ang to sadharon borok, ang neta bo, ang porinani kok saya, ang bongni kokno observe khlaio, tei bongni kokno ang identify khaio. Khoroksa neta, bongni language bobo hai wngna nang, khoroksa netani statement bobo hai wngna nang, abo mane chwng verify khai tongmole, chwng saiman tongo. Hwnkhe ang to neta ya. Minus plus abono kunu issue ni kok ya. Chwng ma sao neta wngna thangkhe at least nwng practice ma khainai. Rehearsal ma khainai, nwng stage o mwsana swkang rehearsal ma khaiya diba? Stage o mwsana hinkhe chwng 2-3 din rehearsal ma khaio. Tei nwng neta wngnani hinkhe nini dophani bagwi at least 10-20 year minimum nini thani experience tongna nangnai. Minimum 10 to 20 years nini thani dophani bagwi nwng tamo samung khlaikha nini experience tongna nango. Chwng jemon last 20 year ani life o experience rehearsal khlai phaikha. Bwskango chwng easily jekunu samungno easily khlai mano, kintu jara kunu experience kwrwi bo dopha dopha hinwi sai phaikha. Phai dopha dopha hinwi bo se bisi dopha ni malik wng tongphaikha. Abo to wngya. Bini thani experience tongna khe abo. Aboni bagwino bisi lok riyai kok sana nango. Chwng kebo Tripura hano sadin khainani bagwi phaiya. Chwng jotono luti puti chanani bagwi phaio o Tripura hano dophani bumungwi. Last kok obono chwng jora phaikha. Jara social minded, nationalism minded borok rok tak jora phaikha bwchanani, chini jatino protection rinani. Norok nangkha hwnkhe independent phan bwchabai sidi ani kok khai. Ang kok khai BJP phano jodi thangliya, Motha phano thangliya hwnkhe independent bwsa sidi. Jeta obo soitan, sikok makhok rok no kasuna nangnai chwng. Chwng o je like minded borok rok bo thanjakna nangkha. Sikok makhok rok no chwng kasuna nangnai. Nwng sikok makhok no kung saliya wngkha khe nini joto khogwi chai pai, khali khe kwlang hanai. Thik ase, hwnkhe paithak kok nini abono.